Jetzt. Jetzt kannst du anfangen, ich bleib so. Heiligs Blechle. Wer kennt den Ausdruck jetzt? Typisch schwäbischer Ausdruck. Und was ist mit dem heiligen Blechle gemeint? Genau, das Auto des Schwaben. Das heißgeliebte Auto, das jeden Samstag putzt und geschrubbt wird und durch die Waschanlage gejagt. Und diese Waschung, diese heilige Waschung in der Waschanlage ist im Prinzip eine wöchentliche Weihung mit Weihwasser, wo so ein schwäbisches heiliges Blechle braucht. Aber auch so ein heiliges Blechle kommt irgendwann in die Jahre und kriegt seine Altersflecke, Rostflecke überall. Und dann wird aus dem heiligen Blechle irgendwann einmal ein Geppel. Kennt ihr das Wort, ein alter Geppel? Sagt man auch für Fahrräder, für alte rostige. Und wenn dann der Motor auch noch irgendwann in Mitleidenschaft gezogen wird, nach mehreren Jahren später noch, und er fängt an zum Knallen und zum Klepfen an alle Ecken, dann wird aus dem Auto ein Klepfgelte. Ich weiß nicht, das Wort Klepfgelte, ich hab jetzt einmal so rumgehört hier auch im Raum Reutlingen, oben auf der Alb, kennt vielleicht gar nicht mehr so. Bei uns da oben auf dem Dorf eher noch. Wisst ihr, was ein Klepfgelte ist? Nei, jetzt wisst ihr's aber. Klepfgelte ist ein altes Auto, das bloß noch Schläg macht und Krach. Und auch wenn so ein alte Klepfgelte bloß noch klepft und schneller macht, für einen Schwab bleibt's auch bis zum Tode ein heiliges Blechle. Das Auto ist ein Schwabenglück, besser wie ein Wie schließt jetzt eigentlich das Gespräch ab? Ich hätte jetzt eigentlich bloß einen Scheiß geschwätzt. Das ist der Sinn der Sache. Auch wenn dann diese alte Klepfgelte irgendwann, ich weiß gar nicht, was ich sage.